Kho raj tag kis thiaj tau ntim dej ua mov noj. Koj txiv, koj pheej ua tsi na? Kuv tw niag raj no kho tag kis koj thiaj tau mus nqa dej los ua mov noj xwb koj niam. Yog txhob kov tej koj tsaus ntuj los mus pw. Kho tsis tau tiav li. Kav tsij mus pw tag kis mam kho mas, koj tsis paub koj txoj hauj lwm li los. Kav tsij mus pw ua ntej os. Peb kav tsij mus pw kiag. Kav tsij mus, kav tsij mus. Koj mas kuv dhuav koj dhau os, tsis xav hais lus li os. Tej txiv no mas xyov tiag, tej no twb yuav, twb tsis vam sij hawm thaum tsaus ntuj yuav puag yuav pw na. Tseem hais kom luag pw luag tsis kam puag, tej pw ib hmos li twb xav tias hmo no txhua zaus tsis tau zaum no yuav tau no los cas tseem tsis tau thiab, dhuav dhau. Yus pw yus mas. Poj niam tsis paub hais tias kuv mas khwv li khwv na, hmo ntuj los kuv, nruab hnub los kuv, kuv tus kwv yeej tsis khoom li no los cas. Koj paub tias kuv tsis muaj zog li cas, twb tsis mus nrhiav tshuaj rau kuv noj ne. Lig nyob kees ces pw los, tag kis mam ua dua. Koj niam, koj twb pw ua ntej los? Yuav tsis tau li tiag. Poj niam no mas tsis paub tias kuv mas khwv li khwv, nruab hnub los kuv, hmo ntuj los kuv es tsis tau li thiab. Tus poj niam no. Nkees pw los. Koj txiv, tig los tom no puag kuv pw mas. Nyias pw nyias, paub tias sov sov yog. Tig los puag kuv pw na ha. Kuv twb yuav. Nws tej twb xav tias ntshai txhua zaus tsis tau zaum no tau no los tseem ua ntawd tiag. Kav liam mas tej pw tej. Cas nkaus hnub no tshav ntuj kub luaj li, nyob ib leeg nyuaj nyuaj siab ces sab laj cov phooj ywg lawv pab tau yus, yuav zov ib teg na. Ub, ntxawm, ua cas nkaus li nag hmo kuv pom koj nrog ib niag hluas nraug nkaus tsis teem ib puas li na los? Tsis nkaus li, txawv txawv yom. Tsis, niag mus kev lem pem lem nrad nkaus quaj dab peg yom. Tsis saib zoo. Hais tsis mas ntshe nyias tus nyias ho nyiam nyias xwb tab sis kuv pom koj tham nkaus quaj dab peg yom. Ua zoo tsam ces koj yuam kev os. Hais tsis mas xaiv mas yuav tsis txhob ua li ib, yuav tau ib niag txiv nrog tsis tau ib pw li os. Tsis ua tsis tau txiv na. Kuv yog ib ntshe kuv twb mus yuav txiv yau los yog tias kuv twb nrauj os, twb yog ib tseem ua tau koj. Koj yuav yuav los mas xaiv mas yuav mas nkaus wb tsis pom zoo li yom, nkaus niag quaj dab peg. Tsis, xaiv tus kom zoo zog tus ntawd. Hnub koj twb tsis yuam kev os. Hais tsis hnub no tshav kub cas zog li. Tsis, cas peb tsis muaj zog li yom. Hais tsis yog ces peb tsis muaj zog tiag. Tsis, tim neb ntag. Zaum no ntxawm muab tag no rau ib zaug. Cia koj tus twg nqhis hlis kiag no hau no. No peb tuaj sib tham ib hnub es nqhis ces hau kiag, nqhis ces hau kiag no. Koj tuaj pab tsi no? Tuaj sab laj nej pab tau kuv na, nyuaj siab dhau. Muaj tsis nyuaj siab. Iab, koj nyuaj siab dab tsi na? Peb phooj ywg zoo tag npaum no, muaj dab tsi los qhia rau peb mas thiaj paub sib pab os. Ub, pab niag, kuv yuav tau niag txiv yeej nrog tsis tau kuv pw li, lam yuav tau ib ob xyoo no, pw nus muag noj neej dhau. Tos li ib nkawd nws tsis muaj me nyuam li yom. Tsis tau koj yuav txiv tau peb xyoo no nws tsis pom koj plab o li yom. Tsis, kawg peb cov hluas nkauj no yeej ntau ob peb tug tawm na. Hais tsis yom. Yog yuav cas muaj tau na, sib yuav twb tsis laib pw ke li, pw nkaus nus muag. Nws pw kiag ces nws feej nws tod, yus pw yus feej tom no, yus kom nws puag yus pw los nws tsis puag li. Tej hmo nws tseem khiav pais pw tom txaj qhua, yus ib leeg pw tom txaj xwb, yuav cas muaj tau me nyuam. Iab, xam mais no poj niam cai loj loj li os, ua li koj ces yuav txiv yau kiag xwb las. Hais tsis mas ib, peb mus ntsib tus txiv yau rau koj xwb os. Kuv yeej xav tias yuav, kuv tseem tuaj sab laj tias yog nej kav no ces nej nrog kuv zij tus txiv yau rau kuv no. Mus ces mus xwb, saib koj pom tus twg zoo ces hais los ces mus xwb. Kuv tsis hais no mas, peb tsis nyiam yus los yus nyiam los ces yog yus tus xwb mas ib. Ces peb mus zij rau kuv yom. Mus ces mus xwb as, tiam sis mas yog tias loj loj rog rog no mas peb tau nrhiav nrog ntxiv, tiam sis mas yog koj tus txiv yuag yuag yig yig txias koj yuav coj los puag pw es tsis pub mus ua teb no ces peb cov no zij tau os. Yog mas. Nws yog cov neeg yuag yuag xev xev xij, nws tsis loj npaum kuv tus txiv os. Os, tab sis mas yog cov neeg yuag xev xij ntawd mas seb koj yuav los puag pw los koj yuav los ua liaj ua teb lawm. Yuav los puag pw xwb. Ua ntawd mas tus txiv pem los hlob mus ua liaj teb, yuav koj tus txiv hlob los ua tsis tau txiv thiab ces yuav coj los ces cia koj tus txiv yau nyob, cia koj tus txiv hlob mam li mus ua teb rau nej noj xwb mas. Kav liam txhob tham ntau, kav tsij mus tsuag tsam. Tsam pliag ces tsis tau kev ces taug kev dhau. Taug kev dhau. Nyiam taug kev tshaj plaws li. Txoj kev no los yog txoj kev koj hais? Tsis, txoj kev no, ntawm no tau mas, peb zaum pem no tau. Ua tus loj koj zaum pem no. Ua ntev dhau. Dhau tsis pom tau li. Paub no tsis tuaj li ntshe. Ua tuaj pem na, txhob tsaug tsaug zog mas nej tus yij txiv kuv nej tsaug tsaug zog na pem na, nej sawv. Ua li dab tsi ne? Tus txiv koj, kuv tus txiv tsaug tsaug zog. Tsis kuv pab thiab. Tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj. Tsis muaj, tsis muaj. Tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj. Tsis tau li os. Pab kuv, pab kuv. Thov kom tus txiv yau no ua tau txiv txhob ua li tus txiv hlob. Lwm tsuag, lwm tsuag. Yog coj mus kiag tom txaj, mus kiag tom txaj. Peb mam muab koj tus txiv yau teb tias no. Koj niam, tsis pub koj yuav txiv yau koj niam. Txiv yau na, yog nkawd mus txaj. Txoj kev ua tsis tau txiv. Peb mus tsev xwb. Cas yus zoo nraug mus no, tseem raug lawv muab zij los ua txiv yau thiab lauj. Yus mas khuv xim dhau, yus lub txiv nraug xwb es twb tsis tau muaj leej twg pawj xov li os. Mob siab dhau li os. Koj txiv, koj twb rov tsis los no na, txhob chim os. Twb yuav koj los kuv mam hlub koj mas, koj nim chim luaj na. Tsis xav yuav koj li na. Txhob chim, koj ua tshab plab kuv mam kom txiv hlob mus nqa dej. Koj txiv, txiv hlob, koj tsis sawv no mus nqa dej. No ua su no, kuv tus me txiv yau no tshaib plab li os. Paub tias tej mus zij ib hnub no los tshaib plab no cas tsis paub mus nrhiav tsis noj su tiag. Tsuj tsuj tuaj mus nqa dej. Txhob chim, kuv twb kom txiv hlob mus nqa dej los ua su no. Kuv yeej tsis xav yuav koj, koj zij kuv xwb na. Ab, kuv twb zoo nkauj thiab mas, pais hauv tsev, txiv hlob tuaj mus nqa dej. Tsuj tsuag, txiv hlob tuaj mus nqa dej na. Hnyav dhau. Koj txiv, koj txiv, cas koj mus nqa dej, koj mus ntev tsheej xyoo koj mam los txog koj na. Koj niam, koj niam, koj tsis paub tias deb deb os. Koj cia li mus ua su no txiv yau noj mas, ib chim koj pw txaj qhua koj txhob nrog pw txaj na. Ua ntawd mas. Koj cia li mus ua su. Paub tias tej tus txiv yau tshaib plab no cas. Koj cov niag khaub ncaws na, khiav mus, txhob los nyob hauv kuv lub tsev lawm. Niam, thov, thov, mam ua nej txhua tsav txhua yam ne, niam. Nyob kuv twb tau txiv yau lawm, koj nyob tsis muaj nuj nqis kuv na, koj cia li khiav mus. Khiav mus, txhob los los lawm. Hnub so koj cov niag nra no khiav mus tseem los ib zaug ntxiv na. Hais neeg luaj li.